Ütökününün bu hafirge sağa sere informasyonlay beri günüzgü tahardın körüğüt studiyağa Tatyana Filippova. Mağnay sürün sonundan. Сақастырыгер оғы хирургия тәден аттақ регионлар әккәрділарынағы научный практический конференция жүкускай көлелер. Намулу ғығар қатырыққы республике сквере оңғылымна. Кин қоракқа сақанаған үйтіттен әтеттен оңғылы бұд сандалы маңыла ғастырын бұстап қалатылар. Республика бусыллағы бюджетігер көрілі бүті бүн 2 оскола тұтутығар ұтықтыра. Ол күрдік нүрінба күндәдетігер әбән бұтантай батағай алытығар саңа білі қығылара арылықтыра. Күндәдіға 116 оға үйірінер осколата бусылға түмектен әрі тұрар. Білген мебелін обруды банетін таңалары қалыла. Онтан батағай алытығар 200 сүрбе местелі орағай әхіл сілігін сеті. Республика бағылға мұняққа таатты ұтық көлігер 405 местелі оскола, 100 местелі интернатын тұтутығар федеральный лимит туханар тоғастауына еді. Russian Creative Awards деген креативный индустрияға национальный премия лауреаттары білінілер. Күрегі кетігінші керіңе күттачыны түмте, добын түхілгеға кинематографистар, дизайнердар, IT специалистер, музыканлар мұхынылар. Жүлдер сүбе 10 номинациянан кайылақтары талыла. Олар істерегер самай креативный регионынан сақа сірі аттанына. Кайылақ статуэткатын Москва мере регион бағылығар тұттарды. Республика бүтәхік үз сылығығар махал ордуға бұйыл қаханғы тағарда ұлқын көрдірілің. Икі түхінші сүрбекке сылға 5 елай ағыз түхінші ғабу олан көрдірі үйкі төгілі лапыт. Айылға қарыста бұлғар кең далағына құлі сүрін сұрықтарыттан бейдестері саңа олардылы бұтмастыры көрін істен тұы бейтін қығынан үчілігер толыр түхірі. Бұйыл ондық тәрәхіне ағысыңар түхінші ғасерге оңғылынна, тоғыз түхінші күйоқ чәлейі олырдылар. Сақа сергері оғы хирургия тінсеті хейті. Бұ күрдік аттан бұт регионлар иккерділарынағы научный практический конференция жүкускай көлелер. Тәрәхін республикаға тұстақ сұлыс патерілі біте бейхім бес тілгар ананар. Конференция кәмегер бір иделіяқтар білейлерін онына өрі яқтарын атастағылар. Ол бұғытынан бүгін Сибир федеральный округын оға қылабынай хирург Браха, профессор Юрий Козлов төріғіттен мөлттіғ бүрді қоғыны етенде іс тәғағын әпірәсиелен көдірді. Бұл бес тіл аннара өттігір арайбыт нематынан саға сірін хирургдара номно туғана үлелі сылжалар. Почти югус операциялар бар эндоскопический оңғылар болылар, лапароскопический, торкоскопический, планы операциялар кеме нағал бақты келді, бігі қолы бұр гнойын хирургия, почти 10 жағыл қолы бұр мұңыр операциятын бартын лапароскопический оңғылар бұтын. Даже перитониттарға бұ кәнігі қылларға бартын лапароскопический оңғылар, олеген оғылар түрген үгі төрелдергер, бастаны бес болаларгар олыс түрген. Ағын әрсіл Россияға культурнай нәхілесті бәсілінен білдірілілен, бігеге республика бітігер кен қабаннақ үлігітілінна. Илдар Ханасен Николаев атыр бұталон құхыттарға, ұстарға, ұқай тахарачыларға стипендия анан, түріт культураны түрі әбіттілі сайынларыға ұлықан болғымты ұрылықтағын білетен тұрар. 2011 сыллақы үліға кербітарчы жетігер ұлықты құғыс Иннокентий Адамов сақа балағанын із баранын оңырды. Балаған үрілі ағарылы тігер ұлықты оқтыр кәлін арчыланан алғыстанылар ұқай ұрайыттан тұттылар. Балаған ден бейге өбігелер бет, самай тұманны балғандтан оп-чаптен ахан сен таңнан сіменен мүндір өйдірінен ұлықтырын анарынлар онтан тағыстақ бітті. Онтан көмілік инігер оларынлар бұ үйдерге, ақсын юны, тоқсын үйдерге бұ оғыларын отчатағы өрек қоқ кемгер бейлерін мүндір өйдірінен оғыларын өйдірін сітілер кемнері. Намулу ғығары өсі бір Джон Сыньянар әйгеті бар болла. Республике сквере білділіғ сударысыванай оны политическай деятел Максима Мосов түрөбі дөйдетігар қатырыққан ұғылында. Бұ үлі қамнас қатырық нәхілеге сұрыққа бичікке кейірбіте 305 сылынан Россия нұруаттарын культуратын нәхілесті бәтін онна сақа сысыр түріттемете 100 сылырғар тұғылында. Нүрген Романова сквер үрілі
Республика сквера Максима Мостафа атынан история онна государственность музеен аттыга тутулунна. Онон историяны арьер эйгене ситерен берер. Сквер уху келинге тыгынча терген федеральный программанын оңхулунна манна барыта 15 миллион үткөрүлөн Куранаксен турбутсир бер сергек көрүнгөннө. Сквери оңоруга тутууга бир бехиремнеге бедиретчик олуктак уолаттары эр жону үлелетен камнастабыт. Сайын күн субаника жыпыт Batın komiyan rasta yokunu gerge pipet tatoro bukut buharı batın gücüpü hayapıt gerlendiği iltelepi. Cevol kurdu güle hitler ayılga ünlerin taharbıt masların kettibekke beytinin gerge pitlere tuhunan kırhıvay köstü. İskiver bir sürün tututunan uraha boğalar. Manna John Serge sayının sınyanı aktara sürügü aktara. Össö bir kent tutunan nehilek ulus örespüblüke 100 yıllık istoriyetin sehergir anal istiyende oğullu bud. Onun toktan sınyanan ahara resir bol bakka, ıççatı doydu istoriyetin kıtta sitimdir. Kelbi tılcıtları, kıhınları, sayınları, sırıtınlarar bihiremne aksir bol oğa. Saha kihite hayatın dağını kıhın, karga sıldıyaktağ, tibihe salgınna tığınaktağ, saha oda karga on yoktağ den. Ona nottan bihigi oğulur budugat kıhınları sahın, onda sayının, üçüge sinyanlar sildiyaktar, kulaşat kılaktar. Ha, cüve, yördüğü kötüüt, bu erisimlik eskiveriden raha, adamın uluslarına hokma baktağ, bir yakıra var, urat var. Manlı görülüyaktır ehine Moskva'tan kelesilcer arhitektörler kıttığını ılılar, onda federalne programma tığ sirger kayda oğulların söğü kördüler. Для такого населенного пункта здесь 1000 человек проживает, насколько мы знаем. Это, конечно, абсолютно, как говорит моя коллега, приятная атмосфера такая жизни, когда комфортная среда доходит до каждого человека республики. Это очень приятно. Bugün Brahnik'i sitiren sana cıllağı karıya ota kolbanına yürüge yürüğünü ette. Yünür sılı oluq doktor sana skiver karıyatın tula görsüyektere. Nürgen Romanova, Energetik Roşapkin, Saqa Televideniyete, Namuluha. Кин коракка саха ынаган үтүттен этиттен оңолубут сандалы маанылаг астырын быстап калатлар. Белетирехин саха сирен амтаны бестибел итинен болла, этен республика унаты кахайсыбаты министерствете үблүйдәг сүйсылдыргар ананна. Быстапкаттан Лилия Уваровская кепсир. Саха сөйхүтүн идини сайыннар арсыллах тарахин республикер дүнен ан магнегитын айтылынна. Билер Ашет Инокенти Тарбахов, Сиэнэ Семен Тарбахов. Саханагыттан 15 раз блюдене астан Джон Джулюгер тахарда. Исмине бар болуға, простой сахалы простой бульон. Онна раз ин нарез карабал бар болуқтары. Онна самый главный бу хан минем у нас сальтисон раган кларин бар без вот без отходное производство Терехинге барыта 200 бөгөнчө келинге кихим хунна бу стапканы тыга хайстуу министерстветтин өйө бүлүнөн сага сөйүтө терилте терен ытта народ селекциядан да бу сөйүтүн делетиге элбетиге уна мени ханын тупсадыга кенеттен улуллар бар жүксени аны гүлү теринен астан жөмү сергеби туруп үтүп тоолар болор кына Быстапка сүрүн жонун трейгерге беттүгөнө саха огуун аукциона болла. Окурдук кетек тарилиля кайстывалар бу трейгени коттар бакка кыктыктык кытынылар. Кастак тинти бучок, ити бучогун бехибиун манда кенине аукционнут. Аукциондан онда жонлору кытынларын, ашарны хынатын колбору бехон тынчаттан агалан онда же курдук кем төһө Bağlaqı hep bar buluqtırdan erine bit, onlar auksiyon tereyi bit. Sakınağın karıstahın iti bütehekselerge ürdük tahamına tağısta. Respublika dünen gün bügün 16 kahaystıva uratı barodanı körer ister. İnikitin saha söhüt eterilte, tazdadularga tiye deneyen ülelir bulanlağ. Lilya Varovskaya, Julstan Inakentiev, Jakulskay. Maya orto skolatıgar an bastıkıtın Kustavoy metodiçiske kolboğu kihinen Qomuz Batıl 2 tıhınca sürbek kediyen kün küres bolla. Maya xara dogdonga batara skolalarından bir dilen onna bölüğünün toluruga ürünetçiler kıtınılar. Kün kürehi ucur Qomuz ustara, folklor huyatçılara sığınılan 2 tühümeğinin teridiler. Mağnaygı tühümeğe kıtaçılar bilimlinin kelbit ayımlıların tığattılar, 2 tühümeğe talan ılbıt diyemenin tutak uhuyan kördürdüler. Tümükke Grand Prix Qomuz Ku ürdükatın Вилена Птицына, Оттон Комус Уолан Атын ве Ярик Ашепкап сүгеннер устырын орбыт комустарын бәләк тұттылар.
Bihige okulağa opsaya üstüçüge oğumuhunan jarıktanar. Ol higer ulaqan klastardan 5 klas. Qomus jarıga oğulur durubiyaları görüşügey, tığınar organları görüşügey, onu tene tolkuyduğulargar, kanları nergiriger üşügeyden sabahalan körübüt. Oğa iye kılığa ahıllar, uyulqatı oskuyar, etesine çıbdigirer, kurttak ırılara, kömey ırılara soğuk kereti boğulları bütken kördübüt. Оттон мүрүн эхилегер хомуска күргү менен ойнотулар. Сетинни сүрбе бехис күнүттен уус алданга олонкого воно хомускан аллах тирэхнери гытан оголуун кыржагастын кытынылар. Екатерина Мосова билимне сюжета. Уранус Петр Куличкин уансылаата бастыгы хомугун оксубутан билигин төгүрүк жыл 2-3 чагага тие таптайыр. Баайыр үксүн илий эрбитин тимирин ууларан оңорор. Ону бастан улахан таңылаак чочуга аалар, ол кенне кыра таңылаагынан өссө чочуян биерер. Үрдүк тастаак оңорго жарас. Онда халын интен тутулукта оно бу хохоратын чыгачагын уяханытта. Komus tıhatılıkta. Onu kovur kokulatın bu çiçeğin tugun vahan kilan maranya tardan kora kora bıhan ya. Pyotr Kuliçkin'in suruhan isten ara sirten ağıt ağıttan keleller. Kini min huyatçım uçutalım diyen eter. Belcige stiahtan sılcar ılcıt. Şimdiki ola eginden ara ağlanın uğraha cübütüm. Çocuk indi, çocuk oyun tuttuğa tetim. Tuğum ola тыга деп элбетете улакан үчүгөйдө көшкөстүдө отчотогу оле үрүн ихминаде битти мен бу бетер бисем мен кел Ити сымыта музыкалий инструмены Прокопий Степанов 1905 сыллахтан нар илже сылжар. Жүрүхтер комуун сете сыллахта Пётр Куличкинтен ылан намчыдыргону көрүтер. Ис колос кынан туктаңын оннюгон колобора аада тимири тыхатан эле болбота бөмөй кына оннюгон о кемиган оннюгон та саңараган даганы бүкүн дехин Эдер эмен ого кыржагас жон хокорала комуу бир тенниктардан күргөө менен тыхаттылар олаксын огокай үнкүтүн санатар сыйыллагас торгон олонко жиетин ийли эргиде Уапсая бегенче кеге кыттынылла күргөн кымыска. Оголонго декадатын чарчетинен беге госпиталга кымыста дитер көрө хыппыт, аны кайылак бут, аны республикадагы эми кымыс молодёжный фестиваль кайылага тахардылар. Хонкунур кымыс жүрүүгө тыган сананы көңгөртө дууганы сылайнытты. Сахасрин кен туттуда итинник жикти сырды күстөк. Екатерина Мостова, Владимир Капырин, Пётр Аргунов, Усалдан, Чекускай. Sonumu dedinlik, kırsıyor kayırı.